Muli bwanji? Ndipaseni moni kumakwalala kwina kulikonse kumene inu muli. Tikulandireninso pompano pa radio lomwe muli ndine wanu Rodine kapena kuti Munyanane. Timakhala pano tikuwadzojo mulamu andalewa, makamaka andale onama, makamaka andalewa amene amaziona kuti iwo ndi andale. Ndeve timakhala pano ndikuwadzojo mulamu andale ngati amene nkuwayanika pa dzuwa. Ndiye musatalikire, mukhale pamenepa. Ndipaseni moni ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Mzuzu, muliko bwanji? Chenthe limodzi, musanisiye ndekha yayi. Ndabwera ndi nkhani ziwiri zitatu zimene tifuna kuti tikambirane pano, makamaka za convention imene ikuchitika kumeneku ku Lilongwe, kulikulu kujaso kwa chipani cha MCP, pamene Lazarus Chakwera ayankhula mawu awo kumeneko. Ndiye timangofuna kuti titambasule pano mawuwo. Amalawi, mbuyo mwakhala mukumva kunena kuti ku MCP kukwabuka mpungwepungwe, mpaka naena mpakana nakafika kukafika mpakana ku khoti. Koma mu nthawi imene anthu anali pakalapakala kumathamangira makhoti, aya Chakwera sadayankhulepo kanthu iye. Mmalo mowayitana anyamatawo, mmalo mowayitana anthu awo kuti tabwerani pano, tatiye ndikambirane pano, adadikirira ena ake mpakana kukafika ku khoti ndi kukasuma, akhotinso ndikugamula, zimene zaoneseratu kuti mu MCP mo mulibe democracy. Tipange choncho bwanji? Munyanane Rodine pa radio lomwe. Ndeti manena paja kunena kuti ku MCP kulibe democracy chifukwa chona kuti adikilira kaye kuti anthu mpakana ndikuthamangira ku makhoti, ndikukasuma ku khoti, mpakana akhoti ndikuchita kugamula, ndikuzanena kuti iyayi, aloleni anthu enanso nawo ali ndi ufulu ku chipaniko. Lero aChakwera akabwera pa podium nkuzayima nkumawuza anthu awo, ati nkumalangiza, malangizo obwera mochedwa. Ndimvere kuti malangizo obwera mochedwa kwambiri, malangizo obwera mochedwa, anthu atakandana, anthu atalumana, anthu atafikisana m'mabwalo amakhoti. Ena ndikumabwera pano ndikumanamiza, nkumawuza kuti ayi, panopa inu loleranani, wina aliyense ali ndi ufulu muno muchipani, ati nkumayankhula mawu amenewo. Ndimvera pafa tinene pano kuti amwachedwa nacho chizuzulocho, mwachedwa nacho aChakwera, mwachedwa nacho mpaka na anthu kukhoti. Nanga kupanda khoti kuti mwina mwake adagamula choncho, malo moti ananu onse mudakhala pamodzi nkuwasonkhanitsa ndi kuwauza zochita mbuyo muja, ananu omwe wankalena paja kumaseka aja chipani cha DPP, amvekereya ku DPP kukulibe democracy yaye, zaonekera kubomako, zaonekera ku chipani cholamulachi. Ndiye musabwere pano ndikuadabwika Amalawi boza, ndikumawuza Amalawi boza kuti chipani cha MCP nchogwirizana. Ndimafuna ndichenjeze kwa inu amene mufuna kuti musachite nawo mgwirizano. Ndifuna ndichenjeze zipani zonse zimene zikufuna kuti zidzachite ndi mgwirizano ndi chipani chimene cha MCP kuti mwaonatu mmene akandirana pakatipa, pakati patu ndi akandanakandana, kwazulana kwazulana kumene kukandana-kandana ngati agalu achiwewe. Zatengera amakhoti kwayanjanisa. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni inuyo amene mmafuna kuti muzachite nawo mgwirizano kuti azakukandani zenizeni amene mukangochita nawo mgwirizano, ndipo sadzakuonani ngati kanthu iyayi. Ofunika muchenjere kwambiri, chifukwa mukazangoti amene mwapanga nawo mgwirizano ndikuti azakukandani. Mwaona pakati pamene akukandilana awa. Chenjezonso lipitenso kozipani zija zotsutsa kunena kuti mwaonatu anzanu pakati pamene akandilana, sikutinso inu mupangenso zinthu zopupwa zokuganiza modontha ngati ana amarasmus. Ifetu paja pano timangoing'alula nkuikhazula basi, mosayang'aniranso chipani ya. Lero achakwera nkumaanamiza anthu awo, nkuwasonkhanitsa anthu awo pamodzi, nkumawawuza kuti ayi, muchipani chayi chimenechi ndi chipani cha makolo, chipani cha makolo koma chakupha, chipani cha makolo komano chimafuna chiasale anzawo kupanda amakhoti wakualangiza. Kodi mawu amene abugadaka ayankhulira kuti kupanda amakhoti wakuabwezeresa mwenawo? Nanga inuyo achakwera mwapikisana ndi ndani ku convention iko? Ati kuwalangiza aloleni kuti muchitire limodzi, inu mwapikisana ndi ndani? Wopanda ulo mmodzi kuti kapena akangonamizira, mukadamutenga munthu mmodzi yekha kuti akangonamizira kumene kungomupangapangabe basi kuti anthu ena ake atengerepo phunziro. Mukadamtenga mmodzi yekha, mukangokhala ngatibe mwangochitabe ngatibe basi kungonamizira ameneyi kuti ndipikisana ndi ameneyi, koma inuyo palibe upikisana naye. Inuyo kuchipaniko palibe upikisana nawo. Ndiye ana adaonera za kholo lawo, adakuonerani inu chifukwa chonena kuti inuyo mwasankha kuti musapikisane ndi wina ake. Koma mukadakhala anthu amzeru mukadakhoza kumtenga wina ake ndi kunamizira. Ndiye musabwere pano ndikumanena kuti akuchipani kwanuko nkwamtendere. A mukadakhala kuti chipanicho nchamtendere bwezi pamuti akandakanda aja a ujeni a UTM aja ati kuwauza anthu, kumawauza kumenekoko nkumanena kuti ayi, inetu kuti ndikhale pano munapanga mphamvu ndinu, wina asakunamizeni kuti ine ndi amene ndidapanga mphamvu. Mwanamizapo ana, mwanamizapo ndani? Muzianamiza omwe wakuchipani kwanuwo, nanga si akangokuyimbirani m'manja muzina zilizonse. Koma ife titayiyang'ana speech ija tayiona kuti speech ija ndiyopepera ndipo yombwambwana, chifukwa kumene kuja simunayanjanitse anthu. Ayanjanitsa anthu kumene kuja ndi amakhoti. Kupanda amakhoti kuakokerakokera ena aja amene anatulusidwa mwaja, ndiye kuti kukanapezeka kuti kumene kulibeko democracy. Koma tiyathokoze kwambiri aja amakhoti amene apangisa kuti ena ajaso apezeke nawo ku convention iko, osati inu achakwera. Inu achakwera tuzanu tinene chilungamo, inu achakwera chimene mukuziwa pano pachifukwa chonena kuti anthu anakusankhani basi, mukungowerenga kuti inu ndinu basi. Ngati muli okonda democracy, ndifukwa chani apolisi chigawo chapakati chokha mpakana 1700 chakuti apolisi okha amene mwalemba inuyo ntchito? Mukamanena kuti chipanicho nchokonda mtendere, chipanicho nchoyanjanisa kwina kulikonse, ndipo chipanicho ncha Malawi, ndi chifukwa chani apolisi mwalemba chigawo chapakati chokha apolisi mpakana 1000 chakuti, pamene chigawo chakumwera kukalembako 400, chigawo chakumpoto kukalembako 300? Zatengera pati? Mufuna muzapusisa ana, muzapusisa ndani inuyo? Mukamati chipanicho ncha Malawi, bwanji osamalemba mafiga zofanana? Ndapita, ndaputuluka. Munali ndine DJ Munyanani. Amalawi, uyu asakunamizeni, bwantasa uyu chakwera ya asakupusiseni nkumanena kuti chipani cha MCP ncha Malawi. Zonama. Mipando yonse ikupita ku chigawo chapakati, mipando yonse ikupita chigawo chapakati. Bwantasa uyu 2025 ofunika kumukankhapo, poti wa chipani wanena kuti iyeyo ati kuchipaniko iwo akunkonda, koma dziko la Malawi ayo ndikuwuzeni akulu, anthu sakukukondani ya. Ndapita, ndaputuluka, ndathawa. Komano amakhoti ndinu amene mwapangisa kuti convention ya MCP iyende bwino. Kupanda inu amakhoti, ayi, chabwino panalibe. Ndapita.